Дьокуускай кытыы өттүгэр номнуо устуруу сүгэ тыаһа иһиллэр, саҥа мас сыта дыргыйар, айылҕаны кытары тутуу эмиэ тэҥҥэ уһуктар диэххэ сөп. Леонид Алексеев алтыс сылын дьиэ тутуутунан дьарыктанар, бу сылга бастакы сакаас түмүктэнэрэ чугаһаабыт. Бу маннык дьиэ примерно сыаната где-то полтора миллион буолар. Ол онно дьиэ хоруопката, түннүгэ, муоста утеплениета, потолок утеплениета, аана барыта киирээччи буолар. Бу тутуу ийэ хапытаалынан барар. Оҕо үс сааһын туолбутун кэннэ чааһынай дьиэ тутуутугар туһаныллар буолтун кэннэ маннык өҥөнү туһанааччы быдан элбээбит. Онтон республика олохтоохторо кэнники сылларга олорор условияны тупсарыыга бырыһыана суох иэс харчыны үгүстүк туһаналлар. ФПК Туймаада диэн тэрилтэ иһинэн үлэлиир программаҕа хайа баҕар чааһынай дьиэни туттуон баҕалаах хапсар. Холобур, түөрт киһилээх дьиэ кэргэҥҥэ ортотунан 500-600 тыһыынча тахсар. Быйылгы дьылга 127 миллион былааннанан турар возвратнай частан диэн. Ону таһынан 210 миллион республика бюджетиттэн пополнение быһыытынан көрүллэн турар бүгүн күҥҥэ. Ити суммалара билиннэхтэрин оттон 337 миллион буолуоҕа. Бу иэһи 10 сыл устата төннөрүллэр бырыһыана суох улуустар олохтоох дьаһалталар нөҥүө сайаапка түһэрэллэр. Харчы ылыллыбыт кэмиттэн үс сыл иһигэр дьиэни үлэҕэ киллэриллиэхтээх. Онтон сана туһунан этэр эбит буоллаххына, бастакы суортаах хаптаһын даҕаны буруус да буоллуна, 10 тыһыынчаттан 10 аҥаар тыһыынчаҕа диэри халбаҥныыр, бу былырыыҥҥы сана турар. Оттон дьиэ ис-тас өттүн оҥорууга туттуллар матырыйааллар сыаналара билиҥҥитэ эмиэ оннунан турар. Ол эрэн бензин үрдүүрүнэн сибээстээн, таһыы ороскуота эбиллэн, муус устартан сыана уларыйара күүтүллэр. Мария Дмитриева, Илларион Федоров, Вести.